Je rekel, kar se spirete? Ja. Uj, no. Možda ima tamburo da? Toliko. Tu bo kastaljo, Kaj ćemo govoriti? Budemo bez tambura. Čeliči, škargat. Ja. Kakšno čeliči? Šel penzija takoj, ne? Se nisem še zrezala. Ruše, da se ne pijemo zdaj, ko smo treze, ne bomo Koliko bomo vrpjali? Ne, čez dolar. A čez dolar je, komu ne? Ala su.
Super.